Distribution Mebo Industrie ad pa sẽn zems tãn koɛɛm ye wʋgdil dãmbã pavé zabsã, pavé de luxe rãmba la bordure dãmb sẽn tar pãnga. Général Distribution Mebo Industrie m sã wa tɛg n gom b yɛl n pa gom meebã teed yelle agrégat rãmbã yaa béton liquide yaa ee yãmb sẽn be Burkina Faso zĩig ning fãa bɩ yeen yeel bal tɩ b waame bala. Tõnd ninsabla tẽnsẽ wĩndig sẽn lʋɩtẽ ad yaa unité kãnga ye tãabã la n tõe n wẽ tãn-koɛɛm tus pisi daar a yembre. Général Distribution Mebo Industrie yaa burkin bũmbo. Mebo Industrie, c'est du costaud. Boli 78 73 69 61 78 73 72 05 ad yaa teed pãnga sẽn pa yɛs wakat baa yembre. Yãmb pa tudg yem sãn-biisi ye yaa yãmb pals television gesg zug la yãmb sẽn be wotone wã beoog sẽn vẽ fãa yãmb sẽn ges yã wã tɩ yaa radio la y kelg yã yaa yãmb paala wa yãmb paalse la yãmb dɩkd n paada tõnd sũurã yaa noogr d paam lame y wʋsga basr goẽ n bas y yiib n bas y wikɛnd bas y n maande y yɩ noos la fãa n zĩimba tɩ rũnã wã koe zug na n yɩ waame yam na n zĩnda be y na n dɩkame tɩ sõng yã bala wakat buudã fãa yaa wotone d peg lame n pʋʋs b sõma saban doogã gill pʋʋs n be ne yã équipe technique a gill pʋʋs n be ne yã rũnã roogã pʋka monsieur Kouda George la d be ne leb n yaa monsieur Sore Alidou Kazadi. Monsieur Kouda George yam la d na n deng pʋʋsgo. Zak rãmba. Aya laafɩ bala y koosmã kibare. Yaa sõma. Sã n tar koɛɛgã sor beeme. Bon, koɛɛ pa be yaa d pʋʋs neb nins fãa gill kɛb sẽn nong émission kãngã n get wakat fãa wã d kotame tɩ bũmb ning b sẽn baoodã pʋgẽ wã bɩ b tõog yã la leb pʋʋs neb nins sẽn be b wala yetɩ dũniyã wee vɩɩsã naasã n get tõndo tɩ d mime tɩ neb wʋsg meng mi n boonda hal wa Côte d'Ivoire, Ghana, wĩnigdẽ tɩ bãmb bee gesg zugu baa Mali neb wʋsgo la d pʋʋsa b fãa gill kɛp la d pʋʋs province 45 province nin-buiidã fãa gill kɛp tɩ émission kãngã pa mankd nebã wʋsg ye la d pʋʋs roogã taoor dãmba b sẽn yãk yam tɩ émission kãngã kell n kẽngd woto tɩ nebã paamd n kelgdẽ wã d kotame tɩ Wẽnna sõngba. Aya Wẽnna reeg y kosg tɩ d pʋʋsame Soore Alidou Kazadi. Ouais. Kibare. Lahi bala. Awo. Ba. Rũnã yãka pugle la. Ba bon rũnã wam yãkame yaa la ka zãr beka ba na n pʋʋsa nebã rẽ na n pʋʋsa yɩ tɩ yaa wa neb sẽn get tõnda bala pʋʋsa sɩd naaba yẽ me sõngda émission wã sõama émission ra re sɩd naab ka gõode a getame yẽ fãa yaa kʋraase bɩ tɩ fãa yaa rad woto yẽsẽ la d getẽ yaa sõama raabo sõma yɩle alhaji wã yẽ me d pʋʋsa t'a moodã ne tʋʋmdã redagsã wã sẽn yaa bag-baga yaa yẽ n gete. Sãn-biisi aya wa n tɩ pa zems n zĩ ning fãa maan d sugr tɩ yaa na n yɩ neerã bala d sũurã yaa noogo rũnã zagsã pʋsẽ la d na n kẽ tõnd sokame n gese yãmb sẽn na n tar paga n wa yik n pa leb n dat pagã ye tɩ buudã yaool n dat paga yãmb maanda wãna y na n kelga buudã gomda bee yãmb datame tɩ pagã yi tɩ buudã yetɩ pagã kõn yɩ yaa buudã goamã n na n lʋɩ taoor bɩ buudã raabã n na n lʋɩ taoor bɩ yaa yãmb daabã n na n lʋɩ taoore d sokra la woto monsieur Kouda George. Y bark wʋsgo ne sokr ning yãmb sẽn wa wã tɩ d miime tɩ sok-kãngã buudã wakat ninga a leokra sẽn maasã yaa tɩ basgã yell sã n wa goamda a ka noome tã n wʋm tɩ be tɩ ned ne a paga ned ne a sɩda la b rat n basa taaba reng n zoe n sãamda sũuri b fãa n mi yikãadem sẽn yaa to-to yikãadem sẽn sɩng to-to la a wa tʋg n yãnesã tɩ wa ta pʋs-sʋk tɩ b rat n welg taaba zabda ninsaala la mam sẽn da rat n leok zĩ-kãngã bala leokrã ka na n yɩ woke na n yɩ koɛɛga ninsaal fãa tara roagdba n tar buudu ka yi tẽng n lʋɩ ye yaa bãmb rãmbã n zãfo tɩ f lebg neda n mi f neng n wa sek f tõe n bao paga donc fo sã wa yãk yam n dat n maan bũmb tɩ bãmb rãmbã yet fo ra maane bɩ f tuk n busi la f kelg buudã goama tɩ na n yɩ sõma ne foogo tɩ ninsaal dag n pa tõe n paam tɩ yaa fo sẽn data bal la f paamde sãn da yaa woto vɩɩmã na n yɩ noogo nebã ra na n maanda sũ-noogo la wakat ninga fo sẽn pa rat bũmb ninga yẽ tõe n wa waame ube fo sẽn pa tolg nong bũmb ning zãngã tõe n wa waa fo vɩɩmã pʋga la yaa tɩ le tɩ fo modg n tũ tɩ buudã ra naag taaba. Da tɩ sã n wa kẽng taoor bilfu d na n wa a pʋgẽ wã tɩ buudã ra na n taab n yet fo ra maan tɩ ka segde tɩ fo yet fo sẽn data bala la fo maande. Voilà, m tagsg yaa woto. Barka, monsieur Kouda Georges Kazadi. Bon, buuda data tɩ ned sã wa tar pag tɩ pag kmar n ka rata n sa buud ka tõe wa kɩ tɩ mam dat pag ye. Wala tɩ maam tɩ boom toore n data mam le wa ka rata yɛse bãmb sã wa na n taab n dat tɩ mam data rẽnd tõe tɩ yaa maam la b rat ne wẽng kɔa. Bala maam n tara n mees yaa to-to a gẽa ne maam, maam n dɩlgda, maam n zãada bãmb pa zãada wa data tɩ buud ninga yãmb mi wa ne tɩ b rata wa yaa n mi t'a sãn be ne fo a na n kell n yɩ sabab tɩ fo vɩɩmã sãame la buud dãmbã kẽer yaa woto. Bala malga re mal bõe wa yaa mõn tɩ wa yaa rẽ yaa neb sẽn yaa pu-to-rãmba sã ka re pag yaa fo sãn be ne bala f mik tɩ a yɛla me n ka le yaa sõma ne fo sabla bao fo bao yãmb na yãnda tɩ na n dig pag n tɩ togs buudu tɩ m na n dige lame buudã mengã wat n bãngba tɩ fo yiiselem bãmb tɛka yaa pʋgẽ applaudisg bala kɔ yaa wa ya moomde bu-tɩrg yaa woto fo n tõg n dig yõ wa nong ne fo yaa rao wa yẽ fo miime tɩ yaa neb sẽn tɩlse la kela fo be ne pagã n kʋɩtẽ n be ne paga n ka tõe n paam tʋʋmde n be ne pag n tʋʋmd n tɩ tʋʋm sãamne. Pagã n sãam tʋʋmã be? Non, puisque mam da goma ne yãmb ka malgaare mal pãrãnda kɔa ned n goamda me ned n gaar wẽnga ned n dɩka ne wẽnga puisque pag ning yaa mal gaare mal pãrẽnd. Donc mam paam n dɩka mal pãrẽnd n sɛ wã, moi je fais mal dégagé. Tʋʋm sãamde n be ne pag tɩ yɛla pa lebd bɩ me yaa pagã la. Yaa pagba wɛ mam da goma ne yãmb ne fãa n pag t'a kẽnd pɩɩga la fo ka tõe n paam tʋʋm wa. Pɩgl wãn wãna? Non, pagb n be yaa tɩ wala b sã n be ne yãmba yãmb pa tõe n paam tʋʋm sõng ye. Fo pa tõe tɩ pagb n be tɩ pa tõe n paam la rap me ka be boto sɩda? Rab ka be rao menga ba yɩgd yɩnga wat. La pagba yaa modɛl bʋgo? A modɛl sã ka sõma nina kẽnda pɩgla. Kẽnd po-tulli? Ay ka po tudde pagb n be menga fãa wat woto kɔa b menga a vaara ka sõma ye. Normalement pag tog n kẽnda wɩrga wɩrga la pag n be n kell n kẽnd soa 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 b karsa rɩglga ka sõma milie rãmbã ka sõma kɔ. Tẽn-sokã kɔa? Non, b no tabd sã pag sã n wat pɩgl n tabd pɩgl bɩ riga ba tõnd dat n goma ra tɩ yem tɩ buud sã wa. La rao sãn tabd pɛgl? Rao ka tar tẽe kan tabd pɩgl wa ned sẽn yãgde rao nagdame la rao ka nagd wa pag n nagd wa puisque pagba neng wã b bãnga tɩ b kẽendame tɩ b nao yaa pɩgl n ka sõma wa yaa bãmb sẽn n naane wilg menga kɔa la tõnd dao pa tʋʋg ka sã n contrôle fo ka tõe n paam dao n bãnga wata pɩgl wa ned n tʋlg n wa zãnga. Donc mam dat n wilga yãmb ye ned sã wa ka rat pag n sa bɩ ned fãa buud lok b zugu ne a ka maan ne tɩ pagã yaa pʋg tɩrgã a yaa tɩrg ne yãmba la maamã zãadẽ wã a ka tɩrg ne maam. Yãmb me wʋma b yet tɩ yãa nin peelem la a pa ne yɩɩgbe. Ay bon date tɩ d bas yel bũna ze tõnd. Buudã tõe n nee bũmb yãmb n pa ne wa Kazadi? Buudã ka ne buudã sãamdba mam ka tɩ le wa mam yeela yãmb bala buud sã wa na n yeel maam yõ mam sã na n dig pagã tɩ buudã wa yaa no t'a ka maan ne tɩ pagã wa la pʋg tɩrga mam menga na n talla yella menga kẽngɛ bõndo kuntini rãmbe chef de kuntini rãmbe. Bala rẽ? Chef de kuntini rãmbe. Rog n mika nanam. Chef coutumier rãmb. Voilà, puisque yõ yaa rat wilgame tɩ mam togã yãmba pagã sẽn be ne fo wã fo mi fo n kẽ pɛgde yaa pɛgd n be ne fo. Kazadi. La buudã sã. Kazadi, yãmb da rɩk rao bao pa lebd be wa y na n maan n tudga rapa rɩk rao bao pa lebd be wã tɩ rogl pag tɩ sã n wa gẽnd kẽnd tɩ paoong ka be yaa zu-la yaa wʋsg bɩ kãadmã pʋgẽ wã yãmb sã wa to yaa paoongã yella la pag ning me kẽnda woto ba t'a na tɩ yãmb wa yãmb sẽn gomda bala la pagã tʋʋmdame t'a tʋʋmde bdo. Ay pag ka tõe n tʋmd n tɩ la date tɩ mam yeela yãmb ye pag sẽn. Tõnd tɩɩsga pa pagba kẽn wɛɛngẽ pa b na pʋs wɛɛngẽ ayo yã wã yaa ra wa n pa rat paga. Tɩ buudã yaool n toor n ne tɩ pagã sõmbame tɩ bãmb datã n yetɩ a zĩnd ne pagã la ra yiis pagã. Non, la buud yaa buud sã kɩɩka ka kẽede neb zags yɛle. Yãmb sã yã tɩ buud wa zĩ tɩ bãmb ka na n gome yɛl sẽn yaa buud goamã wã n kẽed neb zags pʋse, yaa rẽnd nina mi wa yɩ buudẽ wã. Yɛl meng wʋsg yiisa ne buude la yaa yel bãmba. Fo tara zakã zĩig tɩ pagba namsd, fo mi tɩ en tout cas mam sãn ka yɩ woto tɩ pagã yi zakã pʋga, mam menga vɩɩm ka na n yɩ sõm ye. Tɩ bõe na a taab n gũm yaa nao tɩ pagã yaa neda. Mam menga tõe n yãka ned n dõt tɩ bãmb n yood ne mam. Non. Bon. D wa zĩiga yembre n dat tɩ yãmb sã n kelga mam gomda sengrã, mam yeelame tɩ d sã n kelg buudã na n yɩ sõma. Ba sãn pa rũndã pagba yella sẽn lebga fo ka tɩ tõnd wĩneg bũmb ning sẽn kɩte tɩ buudã sã wa gom bɩ tõnd pa na n sak n zags buudã noorã. Sãn pa rũndã pagba yella sẽn lebga nana la pa nana wã, bad neb nins sẽn pa tar pagba ket n mim tɩ pagb yell ka nana ye. Pagb yell kãadem yell pa reem bũmb ye, da belg taab ye. Sinon yãmb sã wa yetɩ yãmb na n kẽ kãadem pipi, yãmb sã wa yetɩ yãmb yã kãademã yaa buudã n na n tũ yãmb tɩ b tʋg n maneg kãademã yelle. N na n tũb yãmba me pa n zems yãmb yʋʋmã ye. Yaa sẽn yɩɩd yãmba, yãmb ba-rãmba, yãmb baaba bi, yãmb kẽem dãmb n na n yãa yãmba. Yaa bũmb sẽn zoe n wĩnigdẽ tɩ bũmbã reedame n na n kõ foogo la a lebga buudã fãa bũmb. Fo n dag n gom ninga sãn dag pĩnda tõnd ba-rãmba wakatã, fo sãn wa yike tɩ f na n basa pagã menga foo ne f baabã ka le tar gomde. A na n wilga fo ba tɩ foo ne yaa sẽn sala woto. Pagã pa tõe n deeg n wa zakẽ wã tɩ ka pagã ka maan baa fɩ tɩ fo yik n dat n bas pagã ye. Yẽ yaa pipi bũmbu. Yik n tall buudã woto tɩ b wurgi n tũ taab neb n ka tɛka n tʋg n bõos bũmbu tɩ b sak n dɩk n kõ yãmba. B wa n kõ tõa pa fo zugã bala b n dɩk n kõ tõa dɛ. Ad yaa buudã yĩng la f n dɩk bũmb n sagend fo nugẽ wã. Tɩ fo wa yik f yɩ yãk f yam n dat n bas. Mam miime tɩ yẽ sẽn goamda soabã yaa ziri goama. Ned ka tõe n tara buud tɩ b ka nonga ye. N dat et puis pagã menga yaa pagã pa wa n na n kʋ fo wɛ. Pagã pa yalem n na n kʋ a sɩda la a zĩnd pʋg-kõt wɛ. Donc buudã sã n wa yãk yam n sõng fo tɩ yella manege fo ka mi yãnd ye n dat n ning buudã yãnde, buudã ka na n sak ye. Bad fo n ka mi yãnda la fo yet pagã lebg n ka teedã n leba ba zakẽ wã t'a yaool n ka maan bũmb ye. Donc buudã yeela fo bala, buudã sã wa tõog n yaagb noor n yeel fo tɩ fo n dat n bas pagã pa sakã, wĩngame tɩ pagã pa maan yell sẽn sɛka fo tõe n diga lame ye. Yaa fo mengã zʋgdã n ka zʋg sõngo tɩ fo rat n tekd pagba bee fo vẽ fãa. Rẽ la buudã yeel foogo pʋg-kãngã ka yẽrgde. Sãn mikame tɩ yaa buudã me n dog foogo tɩ fo sɩd miime tɩ fo yaa buudã neda, fo segd n sakem. Non, maag f meng n kelg, mam basa fo tɩ f gome. Non, maag f meng n kelg. Yaa sẽn dat n wĩngi buudã noor sakr sẽn tar yõodo. Fo sãn zags tɩ fo pa na tõe tɩ fo baabã wã meng ketame t'a zĩ n yeel fo tɩ fo ra sak tɩ pagã loog ye. Nina na yeelame tɩ ra ningem yãnd ye. Ra ningem yãnd tɩ n pa ra tɩ f ningem yãnd ne tẽn-kãngã rãmb ne bu-kãngã rãmb ye. Bad b kʋma tõnd nimbãanega, b nana tõndo n dɩk bũmb n kõ tõnd tɩ sã bũmb ka maan bũmb ye. Tɩ fo yik n yetɩ a menga zʋgdã wa fo n gom ninsã fãa d yãk yẽ soabã n lobge. Ninsaal pa rat n yi dũni zug t'a kares yaa wẽnem bɩ yaa nus la wẽnem ye. Wẽnd sẽn yi. Fo sã n yã rẽ la fo pʋs n dɩka n kẽes. Nina bee tɩ b sã n dat yũug n kʋ bɩ bõe sẽn o ningda noorã kõbd wã. Donc n pa rat t'a rɩk gom-kãngã wa gom tɩ pag ning wa nina yii n na n kẽn n getẽ ɛsem sẽn getã ka zĩ disẽnda goma mam pa woto. Non. Neb ninsaalã fãa Wẽnnaam yiisã wã yaa sõma. Yaa sõma. Ra wa tagã tɩ fo sõmd me yɩɩd nebã t'a yeelame. Nina yẽ n gom tɩ rao nengẽ wã rao pa tar baa fʋ yã fãa yaa ziri. Yaa yẽ sẽn dat pagã n diga la yẽ sẽn wat ne yel-kãngã wã. Voilà. La fo n dag n ka tar baa fʋ yã. Buudã sã n wa yeel foogo tɩ pagã pa loode yaa bũmb n be be. Parce que buudã miime tɩ pagã sẽn wa wã fooba la a wa na n sõng ye, a wa na n yalga buudã. Walla b ne n fo n tik bũmb ning dat pagã yaa ziri wɛ. Yaa ziri wɛ. Tɩ pagã wa na n yalg buudã wɛ. Tɩ fo n yaa pʋg lem sẽn saad n lemsd pagba n gilgdẽ wã. Tɩ lem zĩig ning n dat n kẽese. N dat n lebg n wa rig-yã wã n yiisi la f lebg n tall fo n datã wã buudã yeelame yaa yẽ soabã ka saagde. Bon, d'accord. Merci. Fo sã n yaa buudã neda. Non, kelg sõma. Pa be merci ye, pa be merci ye. Maag m meng kelg. Maag m meng kelg. Bas tɩ bilg n baase. Bas tɩ n bilg n baase. Fo sãn dat tɩ fo ne buudã ket n tar zood la rogem la tũud n taare tɩ fo yel wĩntoog la yʋng bɩ buudã me yãsbe la f leb n bãnge tɩ fo na n dog kam ninsã pa fo kam yaa buudã fãa kamba. Bɩ bas pagã tɩ zĩnd. Bon, merci. Bas pagã tɩ zĩndi la f sake. Na wa ne. Ned ka maan fo n dat wɛ, fo wa maan fo n na dat. Wa ne mõorã sẽn yaa sõma n paas kɔa la tɩ yeelame tɩ ned sã wa rat n yiisa paga n yẽsẽ n dat n bao buudu la a yiis pagã po-kãnk n yi, a ka na n tõog tʋʋmda ye. Bon, mam yẽ tõe n yeela goamã pɩʋʋngã la mam ka rat n lebg n dɩk a zoals sẽn wa ne wã n gom ye. Buudã yaa, yãmb tẽedame tɩ buud menga woto wã b tara n fɛɛr ne ned pag la b ka tara n fɛɛr yaa da tɩ. Yaa buudã n yals n sõng fo tɩ f paama. Waay, la ka. Monsieur Zora goma ka yãmb pa kẽngã yembre n tɩ paama, pa ges yãmb y yen tã. Tõnd ka gom wa fo sã yika n tɩ be wala américain bɩ ya yɛl tɩ bao bɩ pag yaa n wa ne ka na wa zĩig ya, est ce que buudã tõe n waa be la wa m sã n yika n tɩg n be wa zãma zẽng n kell n madb biiga n yi ne a waka wa mi t'a ka sõma tɩ mam na n lebg le wõda sɩlgã pɔta meneme, est ce que bãmba tõe n goma m goamda? Yãmb gomdame n ka tagsd woko sẽn gomda kɔa yaa get buud fãa, vɩɩm buudã fãa la mam dɩk général la pag ka rat n digi n baood buud na n togs ye. Pagã rigdame bala, buudã tɛka b sã yaa bud tɩ res bala yaa bãmb me wa wʋm bala tɩ en tout cas, bon, yãmb pa zems taab la fo rigelem. Yãmb tõeme n pa tog buudã tɩ pagã tog buudã tɩ zaka zabeem tɩ m loogo. A ka na n yã sẽka n ta, non, mam sã na n dig paga yaa yʋʋng wɛ, yaa yʋʋng rãmb na n dig yeelame tɩ yaa wĩntoorã sãn na n dig paga yaa yʋʋngo mam yik woto bala. Maam pa rat tɩ fo wĩnig nebã pag sẽn segd n dig to-to ye. Mam. La wĩnig nebã zogdo sãang zogda tõnd fa rat n wʋma. Non, yõ ka sãang ye, yẽ gom tɩ mam. Ka zadi a monsieur Zora goma bũmb ka tõnd dat tɩ wa be ya bãmb yem naoor wʋsgo pagã tõe n tara a sõmdmã woto la mi yɛra ninga toor n yaa yɩnga bũn ninga bala neda to n dat tɩ pagã yɩla a basa zak vɩʋ t'a rɩk ned t'a rog n da yɛla tɩ buudã ned pa boto pa sakre pagã yaool yaa sõma yaa beo paga yaa pʋg rao sẽn tõe yaa rao zãad la yẽ wã tɩ fo gĩide buudã sã n yet fo maan sugre tɩ bãmb data pagã bala bãmb neem pagã yaa sõma bõe yĩng tɩ fo pa tõe n maan sugr la f kelgba. Mam dat n yeelame ye sã ne yãmb gom buudã goama yaa da wa maan tɩ buudã lebg bu-yaalse buud meng sã kɩɩka pag yiisg menga b togame n kõ pagã sɩd courage b pẽga yãmb yĩm tɩ yãmb tõeme n tar pag t'a a wẽnd yãmb yõorã n namsd yãmb kɔa tɩ yãmb menga vɩɩmã ka noome ye la buudã meng ka tar courage n na n wa ta yeel yãmba tɩ yãmb yiise la. Non, sẽn wẽnd b yõyã pa tõe raoã pa tõe n yiisa woto dɛ, sẽn wẽnd b yõyã raoã pa tõe n yiisa woto koe, n wẽnd b yõyã reega zaka fãa n sood fo menga kẽnd n lamsde ka zadi. Yaa zĩni ad yãmb ad pagb n be yaa n be ne fo menga woto tɩ fo menga woto kɔa fo sãn yi woto menga woto kɔa fo menga zoeta f zakã fo sãn yi tɩ be zĩiga zĩigã wã rat n sobga ba a tʋʋmda fo kẽngre fo pɛlengã tara yɩgb bala fo zoe ne a kaoore ne a destinataire sẽn n be zakã pʋg kɔa. Donc mam na n wilg yãmb pag rigbu, mam sã wa rigb. Da wilg tõnd pag rigb. Non, yãmb pa mi pag rigbu. Da wilg tõnd pag rigb, tõnd pa rat tɩ wilg tõnd pag rigb. Tõnd sokra yãmb n na n dat tɩ pagã yɩ tɩ yãmb pa leb n wʋm taaba, yãmb pa leb n dat pagã tɩ buudã pa rat tɩ pagã yɩ. Buudã la. Buudã neng wã la yãmb na n lʋɩs taoor bɩ. Yãmb buudã mam na n yõgame, na n yõg n pagame puisque yaa mam, puisque yãmb gomda soaba sã wa yaa mam na n yõga buudã, mam na n wa ne bũyoko yɛl n yõgba n tɩ pagɛ puisque yaa neb sẽn ka rat sɩda, yaa neb sẽn dat n yõg maam buum ned da wa kẽ mam nengẽ ne buud. Yãmb wʋma pag kãens yõg n pak kãens buudã, yãmb wʋma la naoorã wãna. Non, yõgdame yõg kaseetã rãmb fãa tu mara yaa kaseetã woo fãa ne sẽn sãn ning buudã fãa le ned sa bõnna a kaoorã fãa tu ne reem bõnda fãa n ning musique fãa m na yõgame wa maan mara yaa musique fãa zoe pãn puisque mam tũrã sã yiki ned ninga sẽn yɛɛ sabab meng tɩ mam bãng pagã n bao mengame na yõk lame. Pa goama non tɩ data non maa meng tɩ d wʋm taaba. Y sã n gom bɩ yɛls yaa wakat yãmb wata ne gom tɩ nams bãmb me tɩ b rat n leb n wa. Non, fo yã kazadi tɩ d wʋm taab zĩ-kãngã parce que goam n be yaa tɩ tõnd pa rat n kẽes nebã weoogo ye sõsgã n sõsdã tõnd wilgã n ba tɩ tõnd wilga sengrã ka tɩ nebã na n paama bũmb n sʋge baa tɩ fo sẽn goamda soabã. Sã n be be me, bɩ tall zĩig ning fo sẽn tʋg n gom n tɩ yãase. Tõnd sẽn gomda yaa buud yelle, leb n yaa buud n kelgde. Fo sãn mi buud sẽn dat n yɛɛlga, da tɩ d buudã fo baabã wã nema wã fãa naaga beene. N wa yã ned a yembr woto sẽn zab ne pagã, tɩ ne pagã pa wʋm taab, t'a yik t'a na n dig pagã, tɩ baabã wã yeta pa pagã pa yẽlgde. La yaa wat n goamda ka zĩ rem to, parce que m sã yaa biiga baab, bi-ribla baaba, tɩ pagã ka maan bũmb tɩ fo rat n diga bãng sa, tɩ fo n dig pagã maam ne fo ka le tar goame. Pagã sã n sɛka maana yelle tɩ fo tõe n diga, wĩnig tõnd sẽn yaa barembã, ad pagã maana woto la woto, la yãmb me ges sakd n bɩ ka sakde. Pagã me la sẽn zĩ wã, sã sɩda n na n bãngame no mam basa fo tɩ b gome. La d yeela fo basame n pãm gom yaa la fo demaadame. Mam pa demaad fo ye. Micro. Ay, yãmb. Mam dat n yeel yãmba yaa buudã, yaa mam yeelame yaa buudã, buud ning n be yaa n dat ninsaal ne wẽnga pagã menga. Non, non. Yaa tɩ n boa b menga yaa se ata b menga neeme tɩ pagã a sã ka yẽlgem, a sã ka sɩrg fo sɛɛg wã, fo yɛla ka na n yɩ la b yaa puto rãmba n dat t'a be be. La b sã n mi tɩ zogda yaa foo. Non. B sã n mi tɩ zogda meng yaa foo. Zogda. Fo na n maana wãne n tar f buud tɩ pa rat foo ne? Non, zogda maam n wa ne a wɛ. Yãmb n wa ne wã la bãmb sõm n tũ yãmb sẽn mam goma gom. Mam wa ne wã, maam soa wɛ. Yãmb pa. Kazadi. Yaa bãmb na n kẽed neere, yaa maam me a wɛ wa pagã sẽn be ne mam tɩ. Kazadi, mam goma gom ka yaa n pa baase tɩ fo yãnes maam na n lebg n wa gũmda zugu. Donc zemsgã sẽn ka zemsã, rawa wa n yeelame tɩ rẽndame tɩ pagã loog, t'a baab n yet pagã ka loogde. Ba yaa maam da be baab n zĩng bedame tɩ ka loogde, tɩ rawa kong n yi, a rawa yiime n teese, tɩ rawa a baabã wã yeele fo sẽn zika wa, fo yaa mam bi-paga, a na n waam, sã yaa maam doga, a na n waam. Rawa tʋg n maana presque yʋʋma yi la a lebg n wa paama pagã zakã pʋga burkin pɔk la woto. Et puis rawa a bãngame a baabã wa n yɛɛla la n bala tã n ket tɩ fo sã na n basa pagã. Mam pa mi mam na lebg n tɩ yel pagã na n buuda tɩ yaa to-to ye, parce que basgã yãmb ne wã yaa fo rigda lame t'a tʋka teedã n loog wɛ, t'a baaba rãmbã sãn yik n wa na n soke sɩngame tɩ wãna, fo na n yeelame tɩ bõe? Pa na wa sok fo, b na wa soka baaba rãmbã masã. Yel ning pʋs n tara. Tɩ maana wã tɩ yã wa n waa ne a teed yaa tɩ yãmb biigã n dige, fo na n yeelame tɩ bõe? Wa tɩ d zĩng me yaa wa tɩ d zabo. Donc zĩ-kãngã wã yel ning ka sakda bisra maan ye, sak b noore tɩ ned sã n saka baab rãmb noor ne a buud noore, a na n paam bũmb sẽn yaa sõma. La fo sã n zãgse yet fo sẽn data bala maande, parce que fo ne bũmb ning n gĩndigdẽ wã, nebã fãa zong n ne yẽ soabã. Yaa ned sẽn dat wakat fãa bala tɩ pag sẽn yaa paal kẽedẽ tɩ kudra t'a loore. La yɛla pa taa ka monsieur George, yã mim pag ning me yaa gãngaba koe. Oui, la tɩ yeela yaa mam n gomda yaa mam mi tɩ maanda wa yaa nin-sõng buudã taoor woto tɩ fo ne yẽ sʋka meng. Mam mi buud sẽn wa n yik n tʋg n fãa rapa pag nugẽ wɛ. Donc wilgame tɩ buudã yaa wa m yeelã, buudã pa tõe n naag taab famille wã zãng n dat fo ne wẽeng ye bee fo zogdẽ wã. Fo tõe n tara ne buudã pʋga ned a yen ka zems ne fo, neb a yib ka zems ne la buudã sã wa tigim taab na n gom-gomde, b pa tõe n dɩk na kẽnd tɩ yaa tõnd dɩk na kẽnd la sẽn na n sãama vɩɩmã tara yi nin-tɩrg ka saagde. La pag ning yaa ne buudã taoor maanda wa yaa nin-sõngo n põomde n dobende la a yikde la a waoode la a fãa, tɩ yãmb ne taab sʋka meng woto menga t'a sã n na n wilg fo dũni b pʋg rãmbã menga wʋlgda lame n dagd t'a zoa a yoosd n. Pagã sã n deng n tõe n wao buudã la nan buudã la fo nan fo ma wã ne a ba wã, a zoe n ninga fo wĩiri. Mam zĩ wã tɩ ne ning sẽn doga maama, ned sã wa põomd n pʋʋsa n maana neere n rʋ paama maam wa, d tũ n kẽem bʋa, mam pa yɩɩd n baaba wa, mam pa yɩɩd n baaba bil wa, t'a waood n baaba bidame tɩ bãmb nanda yit n goamd. Donc yetɩ la tɩ m sak n tũ wa, la mam sã n wa yetɩ no a waooda mam baaba ne m baaba bila pa sek mam basa t'a zĩnd zakã pʋga, wilgame fo yaa zĩ-beoog soaba, ned n maan fo bao ne mao neere, fo ka mi ye. Tõe tɩ yaa yel-bõoneg n be fo ne tẽn-sʋk bal la fo ne waoora sẽn na yaa bid-bida bal ka ye. A mimba tɩ zak pʋg segd n yaa woto, la fo baoodame n bãng yaa bõe t'a waoogd mam buudã n nan mam buudã n maan neer mam buudã wã, tɩ sã n ta maam ne bɩ yaa gĩi sokda lame wɛ wa n soka na n dɩka bũmb ning n ka wa n togs fo. Pag zogda yaa n ka sɛka yãmb sẽn gomda ye, n tʋlg n dat fo tɩ f ki la waoogd fo buudã ye. Ad buudã me pa ne sẽn yaa zoees ye, b mi sẽn sõmbe, b mi sẽn pa sõmbe. B sã n wa tar gĩig tɩ fo ra basa wã, yaa tɩ yãa nin peela woto la ka ne yɩ ye. La buudã me wakat ning yaa bãmb tõe n ne ned m da ra sãam hal yãgr wã n zoet n gibende n yaool n yĩm fo sẽn vʋ yell ningã. Non, yell ning yãmb sẽn goamda soab sẽn vʋya yaa yella ka ta boto ye. Yella sã n wa ta fo mengã yõor yãkre, m da goma ka yeel ye, mam mi neb sẽn fãaga b ned pag nugi, pag me neb kẽer n been tɩ fãaga b biiga rao nugi. La yaa tɩ buudã paa rɩkd noor ned a yembre naada taab n zĩnd n kelg goamã n bal n bal n bal n bale wa tʋg yã sɩda zĩ tab min t'a sɩda bee zĩ-kãngã wakat kãngã sãn dɩk noorã min tɩ noorã ka namsd ned baa yembre la wakat kãngã sãn wa mik tɩ ka woto tɩ yaa fooga individuellement bala yaa saad n gõod soab bala pag pa sekd foogo tũud n taa tɩ be tɩ fo kɩta wʋka teedo tɩ na leb n bao pagba gãyame wɛ b belgda foogo fo tʋʋm na wa yaa pagb yiisgu be bãng saba tɩ fo yella sãama. Dɔrɔ waa ne goam tʋʋmd sã n wa yaa pagb yiisgo bãng sa tɩ f yella fãa sãama. Bon, rat tɩ yaa yam yãkr n kẽer me ka korengo mam bɛ rat wilga vẽeneg bala yaa tɩ yãmb sẽn gom pagb yiisgã yaa a yaa wa bũmb sẽn ka tar programme yãmb me sẽn data soab tɩ b tõnd gom tele wã taoor tɩ neb gesã sãn ka yella meng waa fo zugu fo ka tõe n yẽ yõog résultat ye la yaa yãmb bãng t'a résultat wã yẽebã noomã yaa fo na n paam tɩ domaine ta foogo ka ne fo sãn kelgd kibe wa woto fo mengã nan ka tara wala yella exercice rãmba n na n wĩneg ned t'a a gãd n yɩ ned kɔa sãn ka rẽ mam sã wa wʋmba tɩ ned n yiisa paga mam pa wɩngda soaba paoogr kɔa bala yel bõor sẽn be t'a soaba tare tɩ wa yãmb gomd tɩ buudã ka tar yel-kãng võora kɔa premier pag tõe n beene fo tɩ rɛɛgrmã rãmb ninsbe sẽn na sak kom vɩɩmã fo wĩndga lame n moan kong waa sẽn tõe n tar ags yel-yood n maane tɩ fo gom n moan kong la fo sãn dɩk yel-bãmb n na n bool wa buudã n zĩndg n togs pagã yelle. Buudã mi wakat ninga miim tɩ ninsaal ka n ka zogd. Non, la ad buudã. Fo sẽn wa ne pag ning me fãa zogd beeme. Yãmb goma ka tɩ pagb n basd b mens n lʋɩtẽ buud taoore yaa pʋg yaalsã we pag meng tog n yaa wa bõndo baa fo yaa pʋgẽ yãan kɔa bãng tɩ fo menga sõma ka wa fo yẽ buudã ra nebã tɩ fo nenga gãneme ou bien fo yẽ buudã nebã yaa bõnd non, pagb nins b mengã n tat n maan mariage tɩ b tar n dɩk b mengã n kõ buudã kɔa mam sãn mar pʋkãng me semaine yɩ pʋkɔ sãm zakõ mam sã wa mar pag t'a woto tɩ yaa non tɩ sẽn vẽeka bala yẽ ne buudã mengã leb kõnta n dɩk contact n sẽm m digd fo bala premier b yaa sabab n kɩt tɩ fo buudã meng ka le waoogd fo ye bala yaa nebã na n yɩ n tɩ kẽ buudã zagsẽ bõn n dee wa buudã na nams fãa gilli n fẽndẽ pag meng n be woto b sãn dat n yõ fo bugum wala b sãn tara b sãn n zemsd ne fo buudã yãgsd kẽer n kõt ligdi ah oui bala yaa min tɩ buudã mengã sẽn kẽnda yaa wakat ninga buudã mengã yaa masɩɩbd nina meng sãn dee fo wa kɩre fo kõn le paam kɩre fo buudã kɔa fo tõe yaa rao mengã n tar f zaka ra saage n dɩk pisi menga fo tõe n bao wa ned n kɩs tɩ b kõba ah oui non, b tara wẽnem dɛ. Yɛla boto. Yɛla woto Burkina Faso wogd tẽngã pʋka yãmb mi yã nina menga wala kãaga ninga sẽn min t'a woto tɩ a lik fenɛtrã wã yetɩ yaa ãna tɩ b tɩ yaa zagla t'a kell tɩ tʋʋm bɩ beem bɩ reeg n yɩ n kõ yaa yam la wa wɛ a maanem tɩ yaa wa tʋʋmdã biiga na yɩl n tɩ b ra ra fule kãas tɩ yẽ lebg talg kɔa bala buud n be menga woto fo sãn kõb t'a lebga talg bala fo ka sõma ye donc pagb wã pagb kẽer n be bala yaa ninsaal wendo fãa ta woto la f n dat n bãng buudã n taa yõg ne buudã zoodo wa beoogã sãn vẽega b sãn yik woto tɩ yãmb sãn pak pʋgã tã sɛ b sãn yi yaa buud ninga yaa rebɛlla zakẽ la b rabda tɩ ta woto tɩ yaa ne yi beoogã karem nan ka yi la tɩ b yi tɩ a pʋʋs n kẽ zak n be a yaa wɛ bõe n dɩkd fo yella fãa n kõt buudã donc a sãn dee buudã wã sã n soog bãmb sa a fo lebga wa bõnd wa maas laong masã bala bala puisque buudã la a reega buudã buudã menga ka re ges tɩ fo menga. La a reega buudã ne bõe? A reegb la bon puisque yaa ned sẽn dat n sãam fo vɩɩmã. La sã wa reeg buudã. A tara reeglmã rãmba sẽn dee dat tɩ dẽmb dat b gom zãnga yaa a sẽn tar zogd ninga sãn paam buudã sɛ a zogdã na n yãnga pãnga fo ka mi tɩ fo tõe n tara pag mengã kẽ gãag t'a wa wa 2 heures du matin la. Yãmb da wa yɩ tõnd sõsg aye dẽ yãmb sẽn zĩ n bʋdg to-to. Mam mi zags woto ka tẽngã pʋka paga yita woto n gõ wa 2 heures du matin tɩ rao meng gũus n lebga nugu. Da tɩ yetɩ pagb n be tɩ tʋʋmã meng woto yaa yʋʋn sog tʋʋmã. Kazadi mam. Rapa n tʋmd yʋʋn sog to-to a pagb n tʋmd yʋʋn sog wã. Tõnd n gomda. Na yãmb da gom maam ye mam menga yaa maam n mi n yɩɩd yãmb dɛ mam yeela yãmb bala y sã ne maam mam sã wa yiis paga. Nawẽnde buud ka tõe wa kẽ mam tẽn sʋka ne pagã de. Bala premier mam zoe miime, mam wa n baooda wã, mam da mim tɩ wakat kãngẽ yaa sõm, yaa yella yaa sõmbo la sẽn wa n ka sõama tɩ mam na n diga wã. La kãadem dag n yaa noom tɩ toɛ wa, rẽ la buudã sẽn dat tɩ fo sak tɩ toogã wakatame bɩ kell n zĩnd ne taab wã. Est ce que buud yaa yãmb na yã buud meng sẽn zã zaka? Buud ka zãb zak dɛ, buud tɛka yaa no-koɛɛmã bala. Mam ne bala sãn ka parfum wã, parfum yʋʋka b sẽn tara bala. Parfum wã bʋgo? Parfum wã yaa wa na taab tɩ yaa buudã yeelame wã bala wo yɩrã wã wala. Non, mam da tagsda zĩiga yembre n dat t'a ka za dibãng zĩiga yembre. Tõnd sẽn gom ne buudã sẽn dat bũmb ninga bɩ tũ wã, mi ned a yembre a wa n yika raara yembre n wʋka pagã teedã n yiisi, tɩ pagã wʋka teedã n tall n kula ba yirã. Pagã tog n zĩnda a ba yirã wakat bilfu, yik n dɩka weef n zombe n bʋʋ biigã ba-rãmb vɩlaasẽ wã yirã, la biigã baaba meng pa ket ye, la baa fo baaba pa ket vɩlaasẽ wã, neb n ket n be be yaa wa fo baaba rãmba. Dat wilg tɩ waoog ning fo n kõ tɩ f baaba rãmbã fo kõta lame. Yaa makr buud lame dat n maka, yaa bũmb sẽn yɩ vẽeneg tɩ mam mengã nif yã. A sẽn tog n ta be wã, b n sokã raoã sẽn dik pagã pa ta tikri. Tikri woto sẽn tõe n yeel tɩ yẽ rɩ tɩ buudã bool raoã t'a a wa. Raoã sẽn wa wã, raoã pa tar na explique zu-bʋkã pagã sẽn loogã pa yɩ rasmã wãna, la pagã tɩ wa kẽ zakẽ wã ye. Tɩ buudã boala n yɛɛla yaa fo sãn dat n ket n yɩ buudã neda, yaa bũmb pa yɩɩd yʋʋmã yiib rõnda la f gomda. Fo sãn dat n ket n yɩ buudã neda la f pa buudã pʋga, tɩ buudã mi fo beoog, mi fo reg yɩta, pagã zoe n tara kamb sẽn t'a yiib bɩ a tãabo, pʋg-kãngã ka yẽrgde. La a yet sã n yaa woto, yẽ sakame la pagã na n paa ne buudã, tɩ buudã yet pagã zĩndi la bũmb ning sẽn be be modg tɩ rɩɩrã mang pagã ne a kamba ye. Pagã bee be n zĩ yɩ tɩ la masã tɩ yẽ zãad ka la zãad ka yaa ka zadi rãmb buudã dat tɩ d pa kelg buudã goama la tika yell sẽn yaa yel vɩʋʋgo n dig pagã tɩ pagã looge. Fo sã n yaa n dig pagã tɩ pagã looge, pagã sã n lebg n wa na n wa ne sɩdã, buudã na yeelame t'a ka yẽrgd. Baa maam na n yeelame mam pa na n dɩk n tʋg n kos ned biiga ne sũ-noogo tɩ b nan maam n dɩk biigã n kõ tõndo, tɩ m wa togs buudã fãa t'a bõn-dãmb rɩka b bobndã n bobl tõndo, tɩ mam wa yik n diga woto wala baa tɩ yite ka saagde tɩ foo la biis sẽn yaa rebɛl n pa sakd n yaa kɩɩsda pa bãmb zakẽ wã la fo na n zĩndi. Sãn mik tɩ fo rat n kell n yɩɩm n biiga zã pagã, pagã yella sã wa sɛka a buudã na yeelame tɩ pagã looge pa fo mengã na n yik n fãag f menge, parce que neb n be tɩ lu-horem kãngã kɩtame tɩ yʋʋm pʋgã b tõe n sãensa pagba tã. Yãmb yaa bõe yʋʋm pʋgã, yʋʋmã yi, yʋʋmã tã tɛka, b sã n yẽda pagba tã bɩ a naase, buudã n wat n na n wʋm t'a pãbame n sãam ka le tõe n maneg. La rẽ me yaa sẽn kelgd buud goamã, yãmb pa wʋmda ka zadi sẽn zĩng gomda neb me n tagsd wa ka zadi. La fo sãn pa kelg buudã bɩ bãng n saa tɩ fo na n wa bẽeda buudã bãa la buudã ned baa yembr fãa na n wa ye. Yaa boto la sẽn dat tɩ beoog, yaa sẽn na n yɩ tɩ rogmã ra fãsga la sẽn ket n baood n tonga tɩ yɩ kãadmã ra yʋʋ sabab tɩ fo ne rogmã fãsg ye. Nina zĩame tɩ yaa ra pa tar menga ye, tɩ tõogã wa paame t'a ges tɩ yã lebga A yɛɛla t'a baooda n na maan mosã tɩ yã wa yɩ boto la t'a tʋb talla toog wa nina nengẽ wã. Mak zakã pʋgẽ kong n dɩk n tɩ bĩng n tar rẽ wa yam na n tolg n yiise lame tɩ f wa yaa woto la rapa me n kẽed maanda la yaa pa gũub bɩ buudã paam kibara n na n tɩ fo sẽn dat n gẽsa sabã wã yã wa pa rao zãade. Wẽnnaam sã wa sake tɩ ned rɩka bũmb n bobl foogo, surtout sẽn yɩɩda ninsaal n tõre bɩ maan sugri la fo me zãag gõa wakate tɩ yõorã yaa bũmb sẽn loogde la ra sake t'a yɩ ne nintãm n zot n gilgde tɩ yaa fo sabab ye tɩ fo n tagsde yaa tagsg wɛ, fo n gomda soaba yaa tagsg wɛ, tagsdame tɩ mam maan bas pagã mam pa na n yɩ woto. Fo n da gomda yaa fo rag n pa mar pagã yetɩ fo na n paama digd wɛ, fo pa mar pagã yetɩ pagã wa yaa koos tɩ bɩ yɛla tɩ d sok nin-buiidã me tagsg la d wa m sãn-biisi wa wakat fãa sibri mo yɩ sanu leb n sʋka nin-buiidã n ges yãmb yẽ tagsg yaa bõe ne sɩd bɩ zɩg koe zu-kãngã ra wa sẽn na n yik n dat tɩ pagã loog tɩ buudã yɩ tɩ pagã kõn loog bala mam yam bee pagã pa ne pagã wẽng zĩiga, pagã yitame bɩ pagã pa yite, d sokra la woto bɩ d kelgba. Pagã yaa buud bũmbu pa wa rũndã nebã sẽn maane bɩ pagba sãnda sẽn maane tɩ pa le tar ziir n pa tar waoogre ye. Pĩnda yãmb tõe pag tõe n zĩnda ne sɩda a buudã yĩnga. Dat n wilgame tɩ kãadem a pa ned a yembr yel wala sẽn tɩ rɩk rũndã n lobg beoogã ye, sã yetɩ kãadem hakɩkã yaa buudã yiib yelle. Rẽ ra wa pa tar noor tɩ rig pagã buudã sã yetɩ pagã pa loogd pa loogdɛ. Tõnd leb n yãa yel-kãens buudu tɩ pagã ra wa yetɩ yẽ pa rat pagã ye n bas pagã. La pagã paa baaba buudã zakẽ wã paab ne jusqu'à hal tɩ b leb n wa réconcilier ne taaba. Rẽnda pag ra wa pa tar noore tɩ rig pagã ye. Bala beegre buudã sãn tõog n yeel tɩ a pagã pa loogde, c'est que buudã miime tɩ pagã sẽn maana pa sek loogre. La tãad n pa ne wa n wil rũnnã n pidig beoog ye. A mi noomã me a mi n wɩɩngame. Maada meng n kelg buudã yaa la ya maam la pagã kõ mam vɩɩ ne maamã yaa mam maana sakr ne maam kɔa sã n mikame tɩ pagã maam na n zĩnda sã n mikame tɩ vɩɩmã na n namsa maam kɔa n pa na n tũ buudã n wa tɩ ki ye wala mam tõeme bas buudã ne pagã sɩɩla m yik n bao m menga n pa ning buudã yãnde yãnda ne fo na n ki wa bʋgẽ são. Buudã goam la mam kelgda n pa tõe n dig pagã ye parce que fãa n dig pagã fo tõeme wã yã pagã toon data tɩ buudã yetɩ bãmb pa na n kẽ fo yelle wala tõeme fo pag sã n yõoda yẽ wã fo tõeme n diga sinon pag pa be baa fuye zĩig b yeelame tɩ pag tara zʋgd buud fãa zʋgd ka be pag n pa tar ye la fo me maan sugr tɩ kãadem ya sugr b yeelame tɩ fo sãn tag tɩ ned n dog yalmã fo zãada yalmã pa woto fo me tõe n wa roaga a buuda fo sãn doaga buuda tags n ges-fo. Pɩse fo wa n baood pagã mikame tɩ ya buudã yiibã n tigim taaba n zĩndi n maneg pagã yellã n kõ fo mo la buudã sã n wa fo sã n rat n dig pagã tɩ pagã maana yɛl n ka ta fo raab tɩ buudã rat n buudã yetɩ pagã pa loogde mam yam tagsg yẽ fo kelgda buudã sẽn yeelã fo sãn kelg buudã sẽn yeelã am tagsdame tɩ yẽ Wẽnnaam sak n loogr poore tõe tɩ solution wa zĩndi tɩ pagã me wa tek kɔa fo sãn fɔrs buudã sẽn yetɩ pagã ka loogda n dig pagã tɩ buudã ka dakɔɔre fo sã wa yẽnd pag n na n bɔmsã a na n tẽng tɩ maneg n kõ fo. Ya fo nan tara paga fo ne yẽnda a tõe n maanda kom-pa ba zefa ne fo la a maan kom-bãmba sõng buudã maintenant fo sã wa rat n diga tɩ buudã tɩ fo ra riga fo kelgda buudã la me fo tõe n pa rig pagã ye la fo pa be ne pagã ye voilà donc mam tagsga wotone. Tõnd mosã ko maala me wa yɩ tɩ n gilg tɩ paam fo pag yɩnga n wa maana furi tɩ buudã nebã peenda wa tɩ ba na ta tɩ ya maana fura sã n wa lebga loodã mosã tɩ buudã tɩ pagã pa loode rẽ pagã na loome bade ya bũmb la fo me yã la b yet pagã looga buudã pa ne rẽnde fo tʋgd zĩnd togs buudã pagã ya woto la a maane na-kãngã ne kãngã pa sõmb ye fo yẽmba togs buudã tɩ yaa bada pagã tõe n tara na kẽnd sõng ne buudã a pa tar na kẽnd sõng ne fo ye rɩla fo tɩ rɩk na kẽnd yook ninga pag n kẽnda n togs buudã buudã n bãnga yẽnda pa fãa na n kẽ vẽenem pʋga na ta n kos woto loore la fo yẽ pa togs yell n yẽgra la ned pagã laoodã bala pa togs yell n yẽgra la tɩ buudã pagã pa loogde fo yetɩ pagã laooda pa togs yell n yẽgra la a pagã pa loogde bad fo ka bʋʋme yella fo rɩk pagã na wẽnga tɩ togs buudã y wota d woto la a na kẽndra yẽ la a me t'a looga sã n mikame la na kẽnd buudã tõe n malgɛ b yikd n malgɛ t'a yaa na kẽnd me buudã pa tõe n malgɛ pis yaa na kẽnd me be tɩ a malgra y tʋʋ. Ne yɛng zĩnd tɩ kur pagẽ pagẽ buud fãa n kẽngd tɩ furu be n dat n bãnga tɩ segd n kelg buuda fo furã daar pa yɩ fo f yembre sã n tõdg buudã kelgre pʋ-kãngã sã n loogẽ fo sã wa rat poorẽ be f na bãng tɩ segd n kelg buudã la f yaoole n dig paga neda me sã n pʋs n tar pagã n ka buudu walla yel ning baa n pa tũ ne paga bũmb gilla fãa fo yen tõdgna tɩ sʋk neda la f yaool maane fo bɩ a poorẽ wakat fãa bala fo bɩ a regr tɩ daar fãa bala donc sã maam n kelgra buuda la m yaoole tõe tɩ yella mengrã pa ta rigd menga wa. Pĩnna pagrã ka paam yaare pĩnna yaa buudã n tigsdi hal n sɩd mo nina meng yaa sãn ka a baaba yaa ra-kãre pag ka tõe n paame donc wakat kãngã fo sã n wa ka zems ne pagã n diga rẽnda buudã bao n bãng yaa bõe yĩng la fo sẽn dig pagã donc pagrã ka rigd yaar wa pagã ka yẽrgda ça dépend ne pagã me sẽn maan bõe ninga b yeela pĩnda tɩ pagã zʋgdo yaa tãab tɩ ka tõe n zã ye pag sã n yaa wagdre a zãab yaa toogo pag sã n yaa zĩ-rẽmbe neda a zãab yaa toogo pag sã n yaa sõẽa a zãab yaa toogo ka rẽ sẽn kɛlbã yãmb noom tɩ kɛame puisque kãadmã ka noom wa nebã sẽn tẽeda dɛ rẽndame tɩ zabr wa zĩnd be la zabr sãn zĩnd t'a a kuila barãmbã wã yaa buudã meng n yikd n pʋgẽ kẽng n tɩk n dee fo pagã n le wã. Fo sã n yik n diga ba tɩ buudã tɩ pa tõe n nat n maneg tɩ fo yetɩ pa saag tɩ rẽnda a looga a sãn looga yaa buud bʋg la sẽn na n pɔg fo mosã tɩ fo tɩ maneg fo n data soab mosã yaa tʋʋ rẽnda fo kelg buudã la fo sak buudã. Tɩ manegr yell sẽn wa to-to fãa manegr bala. F sã n dat manegre tɩ b manege fo n tõnd dig pagã meng tɩ buudã kõ fo bʋʋm yaa fo sẽn na n yi lebg t'a mi tɩ pagã be ne ned tɩ ra wa tɩ fo roogẽ tɩ pa yɩ ne foo ye la a ka yɩ ne fo buud tɩ ya wa yoog wɛɛge wakat kãngã fo sãn na n dig pagã bon ba wa yet pagã rig pa segde wa wʋmame na n bãngame tɩ fo me tara bʋʋm pagã rigdẽ bala yaoog tɩ maneg t'a lebg n wa sã yaa na wata wa sãn pa rẽnda fãa buudã yiibã sã n yeel ba tɩ rẽnda b yala tɩ b maneg tɩ zabra pa sakre rẽnda fo me sake bala bãmb na n le pɔg fo tɩ f ye bao tɩ wa yɛsa. Fo sãn pa maan sugri fo na wa lebga a yɩl donc buudã sẽn wa n yeel gom ninga wã fo sẽn gad buudã gomda n maan sugr n sõ bala sugri a pa maan wa maan b bãng ye. Tõnd leb n waame m sãn-biisi y barka y bark ne yãare barka tɩ yamã sẽn kõta sõngda hal wʋsg gese wa tõnd sã n dɩk yãmb fãa ka tɛka sẽn kõ yamã na n monsieur George n naaga Kazadi ges wa yãmb pa kongd yã wã pʋgẽ ye raabã me la woto Kazadi. Mam na n gom ne yãmb gomda bala yaa tɩ ned sã wa yiisa pagã yãmb wa ne sokra zabrã wã yãmb da bao n kelg buud tɩ buud kõ a kaoore ne yãmb yella ye. Première chose, mam menga yãmb sã buud n wa mam taoor ne yel-kãnga n dat n wa gom maam ne pagã goam mam togsã yãmb ya nina me wa yɩ buud la yaa erreur n maande bala d mim tɩ buud n ka yit yam leoodɛ tã tɩ sãn ka fo yõga buud neda buud pʋgã wa yeta zagl yɩ buudẽ a maana sẽn ka zems ne rog mik yɛla la nina meng yita ne yam leoog kɔa la yam leoogã wala erreur bãmb but tɩ fo mengã sã mikame tɩ buudã wa fo taoora woto fo sã n kalkil b yaoogã yalmã tɛka a tɛka bala ned ninga sẽn wa ãnga sã gomd tɩ ka zemsa bala tɩ fo reglga soaba par kao. Ãngaas model bʋgɔ sẽn wa n yeelba tɩ fo yi pagã tɩ ka zemsa kɔa. Bɩ sẽn wẽn lub kɔa. Non, ba ka wẽeba dɛ wẽeba yõ yɩɩda wẽeb dɛ. Pagã nan pa yi ye yãmb dat n yiisa pagã yaa tɩ buudã ye tɩ ra yiis pagã ye. Non. Yãmb pa yã sɩda bãmb me ne yãmb sẽn ne ne yãmb tɩ yaa pagã sẽn tõe yaa tɩ yãmb tooga wakat bɩ a rɩke n so n leege n tɩpe n gãnege n pili b ne yãmb tɩ yaa rao zãad la mam tooga wakat tɩ yaa wẽnde pag ka tõe n maneg mam yella ye yãmb mi wa rɩk y mengã n dat n gaam y me sã zĩig wa yaa pag ka tõe n maneg ned dɛ mam toog wakat yaa Wẽnnaam n tõe n maneg mam yelle mam yɛls yaa sõma wakat yaa Wẽnnaam or que Wẽnnaam me yaoog n gasrãmbã ne Biibl dãmbã fãa b yeelame tɩ yɛlsã wa t'a tɛk bal bɩ ra modg bãmb ye Wẽnnaam yeelame ned da modg bãmb dɛ mam mengã wa yãk yam bala na n yiisa n sa wã buudu sãn ka fo menga kẽndame n ka kẽed conseil de ministre de buudu fo ka tog n wam taoore mam non rate tɩ yãmb na n maan woto meng tɩ nina n get émission wã kɔa n data Kazadi maana a zoa yella a sẽn paam yella menga n yaale n boolame buudã yaa puto rãmb wɛ ned bɩ sẽn na n dig pagã tɩ buud yaa bu-sõng tɩ b ka wa naag n digi yãmb menga togame n bota b maan réunion a zagl yeelame yaa tɩ b yiis pagã tɩ yãmb na n taab yetɩ yaa ra bʋ la d na n yiisa tɩ b kõ datã tɩ yãmb sãde yaa leer bʋ yaa tɩ be tɩ 22 heures tɩ yãmb ta 22 heures a log yi bʋg teedã la b riga yaa yõola deeb kɛ. Bon date tɩ zɩɩlmã ne burkĩndã wat n dat n fãsg zĩig ninga tõnd ka rat n sak zĩ-kãnge pagã sãn maan yelle tɩ yella t'a fo sẽn gomdã yaa bõe yĩng tɩ wakat ninga pagã menga sãn pa rũndã pagbã sẽn yaa wa yẽ sẽn da gom tɩ yãka n dɩk f yãka n dɩka yaa pagã sãn da na n zĩnde buudã fãa siig taab noore tɩ yaa bõn pag la yã wã ba yaa kũunã wakat yaa bõn n dɩka biig n kõ tõnd tɩ dɩk n kõ a yã wã soaba ned sãn yaa burkĩndi a ka wẽnegd n maana ned a woto buudi tʋg n sakame tɩ fo burkĩndã kell n pa a sã wa sɛka na n yii zakã pʋgã wĩndgame tɩ buudã fãa menga sakame t'a segd n yiime la yaa buudã menga yaa dakɔɔ tɩ yel-kãngã maane wĩirã fãsgame wĩirã me wat n na n fãsgã sɩkame tɩ pagã me maana bũmb buudã sẽn ka le tõe n basa t'a yɩ buudã pʋg neda sã n yõsg rẽ sã yaa tɩ yãmb zabda taabo tɩ yãmb bee ne taab tɩ pa mi reeb seglg wo tɩ yãmb bee ne taab n pa wʋmd wo wõr n zĩnd tɩ nebã fãa wõra woto n zĩnd la tõnd sẽn be wã non kelg sõma. Mam dat n kõ t'a tɩ kẽnd ne goamã taoora yaa ad pagã yiisgã yaa buud bee yãmb yee buud wã la buud ka mi pag zʋgẽ bala belame tɩ yãn gãa roog pʋgẽ me sẽn yũnd wã kɔa. B pa mi pagã zogd yaa la sã n yaa yell sẽn sek yiisg yaa sãn yell sẽn sek yiisg buudã miyame. Neda. Pag tõe fo tõe n be ne pag t'a yoaada buudã ka mi ye wa f mi yaa puto rãmba a tõe yaa sõe b ka mi re. La fo menga yaa bõe? A tõe yaa Non, da fo menga yaa bõe? Kelg maam dɛ. Non, fo menga yaa bõe? Kelg maam sõma, a tõe yaa wagd buudã ka tʋmdẽ fãa dɛ a mii rẽ la b tɛka ba la sẽn segd taab bala tɩ yaa wa yõ pagã yaa woto dɛ la donc n na n t'a yeela fo t'a sẽn yaa woto bɩ b riga wa ka kao yaa Wẽnnaam wa tɩ wẽ koa-koaba fo yam wã tɩ menesã la paam f meng sãn ka rẽ fo sã n yetɩ na n yiisa pagba la sa buudã tog n soka yaada bʋd la yãmb t'a looge tɩ b bɔ neb. Yã foog wẽngã zugu. Tɩ b bɔ neb yaa nin-tɩrɛ bala tɩ b ta bala n kõ pagã dans 45 minutes. Yãmb wʋmda buud võor sɩda? Mam wʋmdame buud yaa buud tɛka yaa wa yãmb na naag taab n tũud Wẽnnaam bala a tɛka yaa yẽ est ce que yaa yell n be bõnẽ wã la buud yaa buud wɛ donc yãmb da wa rɩk pagba yiis wã maan n fɛɛta a bilf dɛ buud sã mi tɩ wã yiis pagã buudã sẽn na n tõe n maane. Dɩl yãmb gesg pʋgẽ yaa wala yãmb na wa paam zu-loɛɛ la yãmb na n wʋm buud võor la y bãng buud. Non, bãmb fo sãn yiisa n sa bãmb togame bãmb fo sãn dat n yiisa bãmb tog n soka Kazari ratame tɩ a maana bõe tɩ non kelg sõma. Fo tog yella kɔa tɩ bãmb kelg n kõ fo buum en tout cas sã woto boa tɩ na taaba n yiisa la bao toom wa kõ foom sã rẽ yaa buudu la sãn kell pagã mengã fo rat n yiisa tɩ fo waoog n min tɩ yaa rɛ tɩ boa tɩ zĩnd tɩ a yaa nin-sõngdɛ dẽ la mam yeele sã wa lebg woto n sa mam mengã bãngame tɩ buubã me sãn kam tɩ Kazari. Wa sãase le prénom. Kazari. Non, yãsem waabo yãsem yet buudã kelg sõma maag me n kelge. Fo gomda. Non, mam goma gom fo yeela fo yeelame tɩ fo pagã pa buudã pag ye da tɩ fo gomda moorã yaool n ka mi moor sẽn dat n yɛɛla ye fo kelgda sõma bõe yĩng tɩ b yet tɩ pagã yaa buud fãa paga neb n bee n zãadb b ba-rãmb pagba n tar kam sẽn ka tɛk Burkina Faso ka neb n bee n zãadb kẽem dãmb pagba n dog kam sẽn tɩ ka tɛk Burkina ka soka yell n maane tɩ baaba wã bɩ kẽem soaba ka be tɩ nebã sẽn ket tɩ yaa Burkina n dat tɩ Burkina pidsã yeele pagã ka lebda ba yirã tɩ d baaba wã ka ye walla d kẽem soaba ka ye pagã na n kell n zĩnda ne tõnd wa sẽn dɩk n da kõ tõndã koam sẽn be Burkina Faso ka tɩ yaa woto kamba ka tõe n sõd ye ne la sẽn yet fo tɩ buudã pagã yaa buudã fãa pagã pour le moment pagã na yaa fo paga la wakat tõe n wa zĩndame tɩ pagã lebg buudã pʋgẽ ned a yem paga maneg n kelg f tʋbrã sõma tɩ f na wʋmame fo n ka mi buudã n dat n yɛɛg la n wilgd foogã yaa woto la vɩɩmã ra maanda t'a tar willi n tongdẽ tɩ rogmã tongdẽ tɩ rogmã tongdẽ pag ning sẽn be zakã pʋgã a tõe n yeelame t'a sɩdbã tã soab n ket famille kãng pʋga sɩdbã tã n ket n dogd kamba pipi soabã loogame t'a rog biine yiib soabã loogame t'a rog biine tãab soabã loogame t'a rog biine yẽ la boond tɩ buud paga. Non, fo n gomda soaba yaa. Non, yaa n dat n wilg fo tɩ f bãnge fo n ka wʋmd. Fo ka tɩ wilg maam n na n wilg fo. La tẽelame yaa mam me goam n be tɩ mam dat tɩ tõnd zĩ ne. David goama woto tɩ ya tɩ d kõmise zoalg minita wãna minita segonda wãna ya. La yaa non, la mam sãn ka wãne n pa la wakat saam. Non, wakat la mam sãn ka tɩ n paam n togs sɩ télévision antenne wã yaa yɛla na n togs. Ay la yãmb gomam wã. Goma ye. Bũmb de b lɛɛr yẽnda. Bõe lɛɛr yãnga neb rat n gom buud yelle. Wala mam dat n yeela bala yaa tɩ yãmb da wa rɩ wa buud yaa b ra wa b yãgs b ne nebã zagsã pʋse. Mam menga tagsã pʋgẽ buud dãmbã b maan sugr ne kẽed rat n soog ned a to bãmb me zĩnd b zakẽ wã yãmb menga sẽn gomda yaa. Yãmb mim yãmb zĩ wã yãmb meng ya nina buudu. Ala buudu. Nina me buud ned la yãmb wa. Yãmb yaa buud wɛ. Sã t'a tõe n wa rat yãmb wa manega yelle. Non, la sãn la b sã n pa nam yãmb la tɩ b rik pag n watame. Bon, monsieur Georges. Bon, ya zubu wʋsgo tɩ wakat ninga tã n kelgd woto la yell ka be ye tõnd dat n kos nin-buiidã bala yaa haya zẽkd sugri leb n yaa buudame la tõnd me tikã la fãa fãa wã baa sã n ges Burkina Faso f sẽn yetɩ Burkina Faso yaa bũmba yembrã yaa f yaa tẽngã yembr dãmbã la f n boond tɩ Burkina Faso nin-buiidã yaa sã wa yetɩ buudu wilgame tɩ b yaa zaka yen-dãmba b yaa penda yen-dãmba b bee ne taaba ninsaal me sẽn tar yẽgr n sa tɩ tõnd me pʋsg tɩɩg n yi wã tɩ yaa neb n zã tõnd tɩ d yɩ nebã bãmb rãmbã sã wa kẽes b noor yell pʋga bɩ d maan sugri la sak n dee sugrã tɩ sugrã na n sõnga tõnd tɩ manege tõnd sã n zãgs sugrã tõnd na n wa kʋgrame n yãbda tɩ buudã yẽ sẽn gɛte bad buudã tõnd sẽn mi bala buud pa tõe n tigim taab neb ka tɛka n dat n yãk ned a yembrã sãam ye. B tõe n tigma taab tɩ neb be be n pa nong foo ye. La sẽn nong b fʋʋga gomda la b na n tãag taab n tik sɩdã yetɩ d maan woto tɩ yaa tõnd ned bũmbu d maan woto t'a yɩ neere. Rẽ yĩng n kɩt tɩ buudã rat kelgre, rogmã rat kelgre tõnd sãn kelga nina meng baaba ketame. Fo sãn wa mik tɩ yaa zu-bʋk meng fo zãgs f baaba wã noore lebg goamã taaba. D yɩ sugr dãmba tɩ b sãn wa yet tɩ d bas yell tɩ lʋɩ bɩ d bas tɩ lʋɩ tɩ yaa tõnd sõngre. Bark kʋsg monsieur Courageux sã sɩda m sũur noom ne yãmb koɛɛs na n bas. Mam koɛɛs na n bas yaa tɩ tõnd menga maana bũyoko rɩkɛ mariage rãmbã wakato. Da lebe mariage n seconde pista la yãmb tar tɩ d la raar kõ tɩ seconde yaa yãmb weo yeelame tɩ lɛɛra a mi ka yɛl yaa kʋdg ned da tara bõn la neng la mam datame tɩ tõnd gom yaa nebã sã na n mar pagbã bɩ b mi n kell n maan modification a ning kãntã moã signature tog ning woto kãntã moã enfin bala kãntã moã mam mim tɩ goam n wa tɩ sã wa wa bɩ gomde bɩ ned fãa tõe n prépare sã ka re mam menga yama tagsg menga woto wã normalement menga pag rigb menga a tog n yɩ wa sũ-noog buud ne rɔkɔ wa yaa paam fo sãn dig paam la meng bala mam tɛka woto. Barka sãn-biisi haya d sõsga na n yɛl saka yãmb kelga Kazadi bõe la yãmb na n dɩk be y kelga monsieur George bõe la yãmb tõe n dɩk tɩ sõngẽ rɩk sẽn na n na fo wã rɩk sẽn na n me zagsã rɩk sẽn tar yõoda saban gɛtbã d paama neb ka tɛka sibri Moyiis nus n pẽneg bãmb me kõb tagsgo yã wã fãa pʋgẽ yãmb pa tʋmd n dɩk bũmbu n bao n pa yã bũmb sẽn tar yõod tɩ naf ye Wẽnna sig zem sẽn tar zagsã pʋsẽ. Tõnd yẽ wʋmame tɩ buud gomde yaa buud n kelgre. D dogame n wʋm buud yõodo d ket n ne yaa yõoda. Tõnd tagsdame tɩ bãmb me tara b koɛɛga la d tagsdame tɩ sugri n ka tɩ yel sãame wa sẽn yaa gom-kʋdg tɩ nebã fãa tar n gomda t'a tao tõnd na n kẽnga masin dãmb wã pʋʋsa Mikaɛl yãmb weo sẽn sog masin dãmbã taoore n tall n tɩ tak tʋʋmdã saaba Amadu Wed-raoogo tɩ bãmb ges vẽenemã yell n leb masin dãmb wã n tʋm n paas tɩ fãa yɩ sõma d pʋʋsb lame Oroli som toore d pʋʋsa yãmba Ernest Zida d pʋʋsame Drissa Sulama d pʋʋsame Savan gɛtbã gilli tõnd pa tõe n pʋʋs yãmb n sa ye bee sẽn vẽ fã yãmb bee ne tõndo tõnd me bee ne yãmba sẽn wa n tɩ pa zems n zĩ ning fãa maan d sugri tɩ a rat tɩ yɩ neera bala rat tɩ manega bala ninsaal fãa yaa wa y pa ta pii ye monsieur Kouda George Sori Alidu Kazadi d pʋʋsame n yɩlme Wẽnnaam sã n sak la pa zãgs yĩnda tõnd na leb n paam taab ne koe zugã to. Birik de Membo Industrie. Il n'y a pas sondé. General Distribution Mebo Industrie. Arba zemestan kwemie. Ou odidama. Paven Zansa. Pavé de luxe ramba. La bordure d'Amhantan Panga. General Distribution Mebo Industrie. Mtawa changoma biela mpago meba tedida. Agregara maya. Beton liquide ya. Nyam tumbe Burkina Faso zini fa biye yel bato wambala. Tõnd ninsabla tẽn sẽn wĩndig sẽn lʋɩtẽ ad yaa unité kãngã ye tãabã la n tõe n wẽ tãn-koɛɛm tus pisi daara yembre. Général Distribution Mebo Industrie ya Burkin Bumbu. Mebo Industrie, c'est du costaud. Boli 78 73 69 61 78 73 72 05. Adia Ted Panga, son paye wakat bayimli.